Naibag nagsakay ti amin na dumdumned, dito ay 104.7 FM, Radyo Sagada, oras yan para kadagiti damdamag. Itang maika 24 nga aldaw iti bulan ti Agosto 2026. Dito ni Benga nga ruda mga kadanan kadagiti damdamag. Garud dagiti paulo dagiti damag lokal ken iti Cordillera. Agnamnama ti mannalon ken Orange Growers iti Sagada, ti suporta man ipo diti gobyerno para kadagiti pannakalugi gapu iti habagat. Nalaklaka panagaramat iti serbisyo ti NBI agsipod iti Barunga District Office ditoy Sagada. Komperensya mga ipanggap iti kapyakan na panagkaykaysa dagiti tribo kumid daw masungbatan ti kagagapu ti tribal war. Nalawag ti takder nga madini ti Minas sa pukkaw ti grupo sa Jai Connor. Kabayatan na inyeb kasmet ti Save Kalinga Incorporated ti panagsupyat iti 52 megawatt Chico River Hydropower Project. Ti sabali pa damag iti Cordillera at adalan ti DPWH ti panang ipakat iti moderno at teknolohiya akas sungbat iti slope stabilization ditoy region. Kasilpo ditoy ang manua proyekto na ituding para kadagiti Cordi Highways. Minasan maadadalakas may sa kagagapo iti landslide sa Jai Cannon Road. Ipasira ti SSM na kuna ni Dizon. Para mo iti damag nasyonal sa nga 10 bilyon na piso nga utang inarama ti Pilipinas sa manipod Fransya para iti panagsalwa iti marine ecosystems. Tinakaisil po at damag 6 trilyon a piso ti madama nga utang ti gobyerno nasyonal iti ganganaet. Damag nasyonal lata panang ipa sa pribado iti critical mineral assets ti Pilipinas ipalubos ti executive order ni Marcos Jr. Iti may samot abanda, manu nga eksperto iti siyensya, ti mang subsupyat iti EO ni Marcos Jr. Ken iti maudi ti weather updates. Dagita apo dagiti paulo dagiti damdamag. Dunite garo dagiti detalye dagiti damdamag. Iti damag lokal ken iti region Cordillera. Agnamnama ti mannalon ken Orange Growers ti Sagada ti suporta manipod iti gobyerno para kadagiti pannakalugi gapu iti habagat. Gapu iti nagtultuloy nga panagtudtudo ti bagyo nga maymay ken habagat, adu kadagiti produkto agrikultural ti Sagada ti nadadael. Laksid dita, adu dagiti orange orchards nga awan manamnama nga nasayaat nga apit gapu iti nainayon na parikot dagiti peste. Uray no saan nga nalalawa dagiti garden ken talo niti amyana na paset ti Sagada, nakuna ti farmers nga dakkel a pukaw ken kwada. Adu ti palay nga nabasa ken agrugin nga rumswa. Nabugbog dagiti bini ken uray dagiti nateng. Napaidda ti mais ken naburbor dagiti bulong dagiti mulmula. Agarup 50 kilo ti kada aldaw ti pidpidutan met nga natintinag kadagiti bunga ti oranges nakuna ti maysang orchard owner iti Batalaw. Kaduan gapu iti fruit flies. Kuma ket tumulong met dagiti awtoridad nga makaited iti solusyon ditoy a problema nayon nga kiddaw na. Ti kasasaad iti east ket isumutla ti problema sangsangen ti orange orchards iti south central ken southern zone ti Sagada.
Adamot kumati na anay nga maited at tulong na kunati may nga gardinero iti madungo. Mamingsan kunanapay dagiti maitdan ti ayuda ket saan pay nga manalon wenno gardinero. Iyarami kumati autoridad nga bigbigen dagiti usto ang makasapol no kastoy nga tungtungan ti pangkabyagan nayon kiddaw na. Impadanon ti Radyo Sagada, dagiti kiddaw ti lokal a sektor ti agrikultura, iti autoridad iti region. Ngarud manamna mga dati mailanad, met nga tulong mainaay karagitoy nga kiddaw. Isabali pa damag lokal nalaklaka panagaramat iti serbisyo ti NBI agsipod iti baro nga district office ang masarakan ditoy Sagada. May paay dagiti gagangay nga serbisyo manipod iti National Bureau of Investigation iti publiko gapu iti pan nakaipatakder ti district office dito'y munisipyon ti Sagada. Manu kadagiti serbisyo ket ti NBI clearance, tulong legal, investigasyon ken uray ti forensic service. Ti forensic services ket ti panag-usar iti dagiti eksperto iti siyensya tapno agurnong ag-amiris ken mangipakita iti ebidensya kadagiti kaso wenno investigasyon kriminal. May raman dito iti crime scene investigation kas iti fingerprints ken blood spatters. May sapa iti forensic biology ken DNA analysis kas iti panagamiris iti buok, dara, katay tapno mabigbig dagiti biktima wenno suspetsa babaen iti DNA matching. Adamot ti forensic digital and cyber services kas iti panangiruar kadagiti na ikat o nailong mga impormasyon kadagiti cellphone, computers ken mga gadgets tapno masarakan ti cybercrimes wenno online nga panagluko. Adamot ti forensic chemistry ken toxicology nga nakaipatungpal iti chemical dagiti sabidong droga iti ebidensya. Autopsy ken exhumation wenno dijay panangkaot kadagiti na itabon tapno maiaramid ti medikal nga panagsukisok kadagiti bangkay para maamuan ti pudno a kagagapo ken oras ti pannakatay. Dagito serbisyo ket nakalukat para iti umili ti Sagada ken ti umili iti entero nga mountain province. Bayat nga may sagsaganan ti umanatok nga pag-opisinaan ti NBI, maitdan dati espasyo kadagiti madama nga pasdak ti gobyerno lokal ti Sagada. Ni Attorney Fabian Pakulan Matib ti agtignaya kas Sagada District Office Chief. Iti Agosto 17 ket nag-courtesy call isuna kini Felicito Dula, madama nga mayor ti Sagada. Ni Matib ket sigud nga hepe ti NBI Alaminos District Office sa Jaya, Pangasinan. Ti sabali pa damag dito yung Montañosa, komperensya amang panggap iti kapya ken panagkaykaysada iti tribo kumiddaw ang masungbatan ti kagagapo ti tribal war. Naangay ti tribal war ken Bodong Conference iti Agosto 21 sa Jai Tengab Retreat House sa Bontoc. Agarup sa nga gasot ken 80 delegados manipod iti probinsya ti Kalinga ken Montañosa tinaumnong ang nakiinnadal kasilpo iti gubat tribo ken Bodong. Nagnunumwanda nga saan nga resultan ti tribal war dagiti pagramutan ti risiris. Kinakasapulan nga iadang lakta ti tungtungan iti baet dagiti tribo. Kadagitoy ti boundary, ti karigatan, ken pangmabayagan nga kagagapo ti tribal war. Isu nga nagpanawagan dagiti delegado nga ibirok ti demokratiko a pamuspusan saan nga gubat.
Kastamet nga kinidawda nga maikat kuma dagiti linteg ken programa ti gobyerno nasyonal nga mangitunda o mangpakaro iti gubat tribo. Saan kumang agpatengga iti ceasefire no adda iti tribal war. Kinakasapulan nga nakasilpo ti panggep nga agtungtong tapno masungbatan dagiti ramot ti risiris. No saan na mairamid daytoy ken agpatenggalaeng iti ceasefire rumswalata ti panagpapatay. Nakunamutla dagiti delegado nga ti umili ket nasken nga agmaymaysa karon no dagiti adda iti marigrigat a dasig. Adu ken dadakkel pay dagiti problema a masango amang salaknib iti ancestral lands, biag, pangkabiyagan ken masakbayan isu nga di at tumulong ti risirisan iti baet dagiti umili. Gapumetla iti nagbalbaliwan ti panawen, kinakasapulan nga padurasen metla ti bodong, ken pagta wenno katulagan tapno maiyan natop ti madama asang sangwen dagiti tribo. Pasatlata ti kiddaw ket ti panangilaksid kadagiti kameng iti Armed Forces of the Philippines ken dumapay a puwersa ti Estado kastamot dagiti kameng iti New People's Army iti tungtungan iti bodong awan ti maiyarigan na kadagiti problema iti uneg dagiti tribo. Dito yung aktibidad ket may nga kolaborasyon iti baet ti IPMR Mountain Province iti sidong ni Tomas Tawagan kastamot iti provincial government ti Mountain Province. Ti CWORK wenno iti Cordillera Women's Education Action and Research Center ken Cordillera People's Alliance. Dinmaray iti nasawa taritnong dagiti mano akameng iti simbaan Anglican ken simbaan Katoliko kastamot ti mano kadagiti board members ti Mountain Province kas kada Joey Dominguez ken kana board member Sally Ulalim kastamot ni board member Chris Donaal iti probinsyan ti Kalinga. Iti met probinsyan ti Apayao nalawag ti takder nga madimi ti Minas pukaw ti grupo sa Jai Connor. Napateg pa nakakondinar manipud iti grupo ti umili Jai Connor Apayao iti Agosto 19. May papan iti barong aplikasyon para iti dadakkel apa nagminas amang lakam iti nagtaudan da daga. Iti Agosto 17 itaatawan ket nakaawa ti barangay opisyal ti surat manipud iti Mines and Geosciences Bureau ti Department of Environment and Natural Resources ti Cordillera. Tinasauwa surat ket maipanggep iti EXPA 0135 ti Titan Earth Mining Incorporated ang nakatarget iti paset ti munisipyo ti Connor ken Kabugaw Apayao. Inyebkas nga rod ti ummong ti umili ti Connor kontra dadakkel a minas nga saanda idi ken saanda tatta nga umanugot iti panagserrek ti anyaman nga dadakkel a kumpanya ti panagminas iti nagtaudan da daga. Nakunada nga ti DNR nga iso kuma ti nangrunang ahensya ti gobyerno nasyonal amang salwadi ti aglawlaw ken kinabaknang ti ili ket isu ti agserserbi amang idurduron kadagiti makadadael a proyekto iti uneg ti kadagaanda. Ti Connor ket saan nabakante a daga a nakalukat para kadagiti dadakkel a minas. Isu ti nagtaudan dagiti umili. Isu ti balay dagiti umili. Isu ti biag dagiti umili. Kuna ti resolusyon ti grupo.
Impang pamaysa nga inyibkasda nga iti pakaistoryaan ket saan nga legalidad ti linteg ti nang runa. Napateg ti panakaaywan ti nagtaudan na daga ken ti panangdengeg kadagiti areng-eng ti komunidad. Inyibkasda idi inpadas ti Copperfields ken Oceana Gold, dua dadakkel a korporasyon ti panagminas nga sumrek ket nalawa ti oposisyon ti umili. Nayon na pukaw dati panakaibasura ti Philippine Mining Act of 1995, ti panakaipasa ti People's Mining Bill, ken ti panag-aywan iti nagtaudan a daga. Kabayatan na, inyibkasmet ti Save Kalinga Incorporated, ti panangsupyat iti 52 megawatt Chico River Hydropower Project. Babaen iti maysa nga resolusyon nga inlanad dagiti manakem, dadaulo ken umili ti barangay Bagumbayan iti syudad ti Tabuk, amang guyguyugoy kadagiti awtoridad nga waswasen, iatras ken ibasura ti certificate preconditions ken dadumapay a dokumento nga nairwar para iti panangipatungpal iti nasao nga proyekto. Ti resolution ket nakaiturong iti opisina ti Department of Energy, iti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP, ken iti Sangguniang Panlalawigan ti Kalinga. Apektado dagiti tawid pangkabyagan iti agrikultura ken nagtaudan a daga ti tribo a Naneng, Dallak ken Minanga ang mabirukan iti abay ti Karayan Chico. Manu kadagiti inlanadda nga pagkurangan ket daytoy pudno a panangipatungpal iti free, prior, and informed consent wenno FPIC nga maibilangan dagiti apektar nga umili. May sapay nga nabayagan nga di panangipateg iti siguden at takder ti komunidad kontra iti proyekto. Nagpanawagan metla ti grupo nga inggana saan nga marisut tinain kalintegan nga arungaing ti umili ket malapdan ti anyaman nga madama ken nakiddaw ti masakbayan para iti pannakaiyawat iti Environment Compliance Certificate, water rights, building permits, ken uray ti preliminary site work. Kinakasapulan nga amin na proyekto ko na ti grupo ang makaapekto iti nagtaudan a daga ket bigbigen da ti karbengan dagiti nainsigudan nga umili. Nasken nga masungbatan amin dagiti banag nga inyibkas dagiti apektado nga umili sakbay marugyan ti anyaman iti proyekto. Tapno mairami dagitoy kinakasapulan ti transparency, accountability ken panangtengel iti linteg mainay iti proyekto enerhiya. Dito'y latta Cordillera at adalon ti DPWH ti panang ikat iti iti moderno at teknolohiya agkas sungbat iti slope stabilization dito'y region. Kalpasan ti inspeksyon ni Vince Dizon, Sekretarya ti Department of Public Works and Highways, kadagiti nargaay nga paset ken igid ti kalkalsada ti Cordillera ket inanunsyo na ti panangipakat iti moderno at teknolohiya akas sungbat iti tinawen a problema. Kunana nga iti sigod a praktika ket saanen nga umanugot itata. Saan ang mabalin nga ipapati dagitoy agusar tayo iti baro a teknolohiya ken pamuspusan nga natipker ken pangmabayagan kuna ni Dizon iti Ingles.
Numan nangina iti damo, maiwasan ti pasaray nga repair nga mangibaba iti gastos. Adda 3 bilyon a piso nga naituyong para iti repair dagiti dadakkel nga infrastruktura ditoy Cordillera. Manipod daytoy iti Quick Response Fund ti DPWH. Kastamet nga adda metla ti naikabil iti 2027 pondo ti ahensya para ngarud kadagiti moderno a teknolohiya. Kasilpumetla ditoy a damag manu a proyekto na ituding para kadagiti Cordillera Highways. Maysa nga 75 metro kaatidog nga double crib wall nga adaan mechanical stability system para iti panagsalwad iti igid ti bantay ti kunan ni Dizon nga iramid ti DPWH iti paset ti Bekkel La Trinidad Benguet sadyay paset ti Benguet to Vizcaya Road. Agaro 75 milyon a piso ti kinakasapulan ditoy manipud metla iti Quick Response Funds no umay nga tawen. Dumano niti 11 a bulan ti mapatapatta nga malpasan daytoy a proyekto. Sadyay tublay Benguet ket ma-repair met di ay metal curtain nga natinag babaen iti tulong ti Japan. Makargaan metla ti shotcrete iti ngato a paset daytoy kurtina tapno matengel ti daga ken batbato sadyay ngato. Pattapatta ni Dizon nga 4 bulan nga mairami daytoy ken mausar ti 30 milyon a piso a budget. Sigida met nga iramid dati dredging iti Bolo Creek ken Balili River. Kastamot nga makargaan ti floodgate ti Bolo Creek amang laped iti backflow ti danum no dumakkel. Iti pangmabayagan ket gipatakder dati dakkel nga drainage canal ken manung water catchment iti kalsada ti Strawberry Farm paturong iti Balili River. May palagip nga iti napalabas nga duwa a lawas sa manunga videos dagiti netizens ken media ti nangiladawan ti kinaranggas dagiti panagtudo. Nang itunda iti dadakkel kadagiti pampubliko nga infrastruktura. Dadael kadagiti infrastruktura kasi iti landslides ken pannakalayos iti adu nga kalsada paturong iti Cordillera. Kanang ituloy kadagiti damag ditoy rehiyon, minasan maad-adal akas maysa a kagagapu ti landslides sadyay Cannon Road. Ipasira ti SSM na kuna ni Dizon. At adalan ti DPWH ti pasetan ti dati nga minasan ti Black Mountain ken small-scale mining sa Cannon Road kas maysa a kagagapo iti pasaray nga landslides iti nasao nga disso. Iti kalkalpas nga inspeksyon ken sinmaruno at taripnong ni DPWH Secretary Vince Dizon inbagana iti Department of Environment and Natural Resources nga ipasarada ti amin nga illegal nga small-scale mining operations. Naduktaran ti grupo ni Dizon nga adda dagiti abot ti SSM asideg ti rock shelter sa Cannon Road. Timot Black Mountain Mines ket daan nga minasan dagiti Amerikano iti paylaeng 1940s. Masarakan metla daytoy iti Cannon Road. Dagita dagiti damag iti lokal ken iti rehiyon Cordillera adtoy met dagiti detalye dagiti damag iti Pagilian. 10 ken 4 bilyon a piso nga utang inarama ti Pilipinas
manipod iti pagilyan nga Fransya para iti panagsalwad iti marine ecosystems. Inpalawag ti Department of Finance ang nga tinautang agatad ket mausar iti Marine Ecosystem for Blue Economy Development 1 programa. Mairano ditoy iti panagbayad iti panagbukal kadagiti paganurutan wenno policy formulation iti English amang salaknib iti marine ecosystems. Panagduras ti panagmanihar iti basura ken ti panag-arem iti panagnegosyo iti blue economy. Daytoy blue economy ket ti pangkabyagan a nakabatay iti taaw. Karaman ditoy ti panagkalap, aquaculture, turismo kadagiti baybay ken dumapay nga industriya. Inpanamnam ti gobyerno nga ti proyekto ket makatulong iti income ti pagilyan bayat nga mapapigsa dagiti komunidad nga adda iti igid ti baybay ang makabangon kontra iti risgo nga agtaod iti klima. Iti maysa a bangir, addaan dua-dua ti manu nga mangalap iti maawagan nga blue economy. Umamakday ti posible apan ang ipadisi ken kuada gapu iti nakabukal dagiti protected areas. Dagiti nakurapay nga mangalap ket baka mapaikat iti sigod nga pagkalkalapan da nga awan ti dagos ken sigurado a pangkabyagan para ken kuada. Nayon pa, dito kinakurang iti panang-ammo no anya ti pudno nga karirik na dagiti mangalap takadawyan kadagiti programa ti gobyerno nasyonal ket buklen dagiti nangangato nga opisyal nga di ang makitungtungtong kadagiti apektado a komunidad. Makimay-maysa dagiti mangalap iti panagsalwad iti pangkabyagan iti taaw ken ti panagpabileg iti climate response. Ngem kinakasapulan nga marespetar metla ti pangkabyagan da ken maisigurado nga saan a mayaw-awan wenno pudno a dumanon ti pampinansya a benepisyo nga maala manipod kadagiti proyekto. Iti nakaisilpo a damag, 6 trilyon piso ti madama nga utang ti gobyerno iti ganganaet. Iti madama, dumanon iti 6 trilyon a piso foreign debt ti gobyerno ti Pilipinas. Mairaman dito iti official development assistance loans akas iti naalay ti Fransya, pagilyan nga Japan, China, ken dagiti institusyon kas iti Asia Development Bank ken World Bank. Daytoy ket agarup sa nga gasot bilyon US dollars. Iti internal wenno domestic debt dumanon met iti 10 ken 2 bilyon a piso. Iti pakabuklan nga rod adda ti 10 ken 8 trilyon a piso ti utang ti gobyerno nasyonal. Para iti taon 2026, panggap ti Administrasyon Marcos Jr. nga agutang iti pakabuklan nga 627 billion pesos manipod iti balasiw taaw. Kuna ti gobyerno nasyonal, kinakasapulan daytoy agatad tapno garud mapunnuan ti budget deficit wenno kurang a pondo ti gobyerno ken daytoy nga utang ket para metlang kadagiti proyekto infrastruktura. No iti taon 2026, 2 trilyon a piso ti inlanad ti gobyerno para iti panagbayad iti utang iti uneg kenwar ti pagilyan. Daytoy 2 trilyon pesos ket agarup 6 ingana 7% ti gross domestic product ti Pilipinas.
Nayunan tayo, ti panang ipakaawat, no, anya rito gross domestic product. Ti GDP, kat ti pakabuklan nga ganansya, manipod iti amin nga napartuat, iti uneg ti Pilipinas. Mainayon ditoy, ti amin nga gastos, ti umili. So may bilbilang apo iti GDP, ti amin nga gastos ti umili, ken dagiti ganaet wenno foreigners, akas iti panaggatang, iti makan, lupot, panagbayad ti kuryente, panagbayad ti abang, ken dadumapay. Pasat metla, dito'y business investments, wenno dagiti nagastos tapno agpundar iti negosyo, kasi iti makinarya, panang ipatakder kadagiti pasdek, kasi iti factories, ken uray dagiti software. Ti maikatlo nga may bilbilang iti GDP wenno gross domestic product ket daytoy panaggastos ti gobyerno iti infrastruktura, iti tungtungan ti edukasyon, iti usar ti militar, ken dagiti sweldo ti empleyado ken opisyal ti gobyerno. Ken mainayon daytoy net exports wenno gatad ti inlako ti Pilipinas a produkto iti ruwar ti pagilian menos ti pakabuklan nga inangkat nabayadan. So dito'y net exports ket minus ti imports. Ti sabali payadamag nasyonal, panang isa pribado, iti critical minerals assets ti Pilipinas, ipalubos ti EO 122 ni Marcos Jr. Iti Executive Order 122 ni Ferdinand Marcos Jr., Presidente ti Pagilian, nga indalan na ti panang ilukat iti investments, iti awagan na nga higher value products. Amang iyabante iti panagmanufaktura, iti renewable energy, baterya, ken electronics. Iti metla EO ket inbagana nga ipatungpal ti gobyerno eksplorasyon, panang paduras, panang iproseso, ken panang usar ti critical minerals. Excuse me kapagayam. Kanya aday sinsinyas ni partner Rafi. Sino? Ha? Grabe nga ulan. Iso nga. Idupod na? Okay, kapagayam, sorry, kalpasan day tuyo pa ng ipadami kadagiti damdamag, posible nga aga shutdown ti operations pa iti radyo sagad, agaputan na bigsa ti panagkimat iti transmitter area tayo. Ngaro dito yung executive order ni Marcos, iramig ngaro ti DNR ken MGB, ti panang identify kan evaluate kadagiti baro nga critical mineral deposits, iti sidong ti National Exploration and Mineral Reservation Program. Ti critical minerals ket dagiti kinakasapulan para iti teknolohiya iti renewable energy, manufaktura, dagiti infrastruktura, depensa, ti pagiliano na national defense, kanda dumapay ang mga ipagnay iti industrialisasyon, seguridad iti enerhiya, ken agnaynay nga panagduras dayta ti definisyon iti sidong ti executive order. Kasil po iti damag ti Pilipinas ket maysa kadagiti kababaknangan nga pagilian iti sangalubongan iti tungtungan mineral. Datayo ti kadakilan nga exporter
Ken maikadwa kadakilan nga producer ti nickel ore iti sangalubungan. Dakkel metla ti mineral reserves iti copper, cobalt, chromite, zinc, ken balitok ti Pilipinas. Ti datos ket manipod iti US International Trade Administration Report iti 2025. Suportaran met iti Philippine Chamber of Industry tinasao nga EO. Kabayatan na manong eksperto iti siyensya ti mangsubsupyat iti EO 122. Sigun iti science experts iti Kalikasan People's Network for Environment, nakalanad iti executive order ti manu aprobisyon amang itudpatug kadagiti ganansya dagiti foreign companies. Sumipadi daytoy ti agnaynay nga aglawlaw ken pangkabyagan ti manu a komunidad nga apektado iti operasyon dagiti minasan. In quotations, saan kami nga kumontra iti panagduras ngem saan kami nga umanugot iti development nga agserbi iti manmano mangipadisi kadagiti komunidad ken pangkabyagan ken ti awan panunot nga panangdadael iti aglawlaw. Palawag dayta ni Catherine de Guzman dadaulon ti grupo. Ipalubos metla ti EO ti panag-alat ti Estados Unidos iti critical minerals. Maysa a makita da ket daytoy launon ti Memorandum of Understanding nga pinirmaan ti Pilipinas ken grupo nga idadauluan ti Estados Unidos kasilpo iti plano da nga Pax Silica Hub sa New Clark City iti Tarlac. Nakunadag iti science experts iti Pax Silica Hub ket mangipatakder iti Silicon Supply Chain Hub para iti critical minerals kasapulan iti enerhiya, manufaktura, semiconductors ken infrastructure para iti artificial intelligence. Iti panangipalubos ti EO ti privatisasyon dagiti sanikwa ti gobyerno nga critical mining assets, mapapartak ti kontrol dagiti dadakkel nga korporasyon kadagitoy. Tapno mayaramid daytoy na ipababa iti 6 a bulan ti panang ipakaammo ken konsultasyon publiko ken panang iproseso kadagiti aplikasyon. Awan nagsabalyan na daytoy iti lalaunon iti Executive Order 18 anang iyaramid iti green lanes anang papardas iti panagserrek dagiti foreign companies iti strategic industries. Daytoy ket palawag ni Giovanni Tapang, professor ti College of Physics iti University of the Philippines. Narod para iti maudi damag diti weather updates Tropical Cyclone Advisory manipod iti DOST Pag-asa. Daytoy Typhoon Saudel International name na ket agtigtignay west-northwestward ti Philippine Sea east of extreme northern Luzon iti Calman. So manamnama nga daytoy ket posible nga dumanon iti super typhoon category sakbay nga sumrek iti Philippine Area of Responsibility nga posible metlang nga mapasama kita nga aldaw. Sigun iti Pag-asa kumapsot ken nagbalin nga typhoon category daytoy no Martes, Agosto 25 ken makaruar iti Philippine Area of Responsibility iti rabii no bigat wenno agsapan ti Huwebes. Kabayatan na ket mabanbantayan metlang ti duwa nga tropical depressions. Maysa iti east of the Visayas ken may sapay nga parehas nga adda iti ruwar iti PAR, when the Philippine Area of Responsibility. Ket ngarud maipakpakamo kapagayam nga gapu kadagitoy tallo nga weather occurrences iti ruwar payla ang ti Philippine Area of Responsibility ket posible ti nalagan ingana iti moderate ka panagtudo nga addaan iti panapanawan nga napiksa nga panagtudo na. Garo nagalwad tayo kapagayam ken nuhan nga kasapulan agbiyahe ket itantan paylaeng dagitoy nga travel karkaron no dagitoy ket dumalyasat iti
dagiti kalsada iti halsema ken dumapay a paset no sa dinno ket na ipadpadamag iti napalpalabas nga aldaw nga addaan iti road damages. Naimbag nga agsapa manen ken agannad tayo lata apo, keep warm, keep safe, and naman kasta kas iti dumapay nga Pilipino, stay happy. Dito ni Gwen Gangen para kadagiti damdamag Radyo Sagada.